l'aigle, l'écrevisse, le renard, la jument, le puma, la tourterelle, l'alouette, le corbeau, l'hirondelle, le loriot, l'anguille, le campagnol, la taupe, l'orvet, le grillon, la sauterelle, le papillon, la fourmi, la renarde, l'agneau, l'abeille, l'agneau noir, le sanglier, la guêpe, le martinet, la rousserolle, le pou, le requin, la mouette, la couleuvre, le serpent, le rouge-gorge, le faucon, l'épervier, le ramier, la fauvette, le lézard, le chardonneret, la chouette, le rossignol, la rainette, le lièvre, le bison, le cerf noir, le jeune cheval, le phénix, le roitelet, l'albatros. le taureau, la truite, le bœuf, le loup, le chien, Non, toute la poésie de René Char ne tient pas dans un bestiaire. Cependant, lorsque le peintre Victor Bronner compose en 1950 un portrait analogique de son ami, une aquarelle, légendée par le jeu de mots, le poète René Char éveille l'homme, les animaux représentés symbolisent bien la veine si fréquemment animalière de son inspiration. Regardant, écoutant, observant les bêtes dans la nature, le poète interroge leur présence, leur énigme. Ces autres de l'homme sont-ils si différents de lui? Dans Arsenal du marteau sans maître, sosie. animal, à l'aide de pierres, efface mes longues pelisses. Homme, je n'ose pas me servir des pierres qui te ressemblent. Animal, rate avec tes ongles. Ma chair est d'une rude écorce. Homme, j'ai peur du feu. Partout où tu te trouves, Animal, tu parles comme un homme. Détrompe-toi. Je ne vais pas au bout de ton dénuement. Possible. Dès qu'il en eut la certitude, à coups de serrement de gorge, il facilita la parole. Elle jouait sur les illustrés à 4 sous. Il parla comme on tue le fauve ou la pitié. Ses doigts touchèrent l'autre rive. Mais le ciel bascula si vite que l'aigle sur la montagne eut la tête tranchée. Parce que le soleil faisait le pan sur le mur, au lieu de voyager à dos d'arbre. Robuste météore. Dans le bois, on écoute bouillir le verre, la chrysalide tournant au clair visage sa délivrance naturelle. Les hommes ont faim de viande secrète, d'outils cruels. Levez-vous, bêtes à égorger, à gagner le soleil. L'automne pour la feuille, l'eau bouillante pour l'écrevisse, et le favori, le renard, ivre sur les épaules lumineuses de l'actrice. Soudé au balcon orange, un névé de boucles campe dans l'anxiété de mon cœur. René rappelait ainsi, dans le poème 4 âges de Placard pour un chemin des écoliers, ses premiers émois cinématographiques. Dans sa vision de petit garçon, l'image de l'actrice, star, aux épaules nues, ornée d'une fourrure de renard, ce favori du point de vue de sa jeune sensualité en éveil, cette image est interceptée par le balcon de la salle de cinéma, trop haut pour sa taille. Dans une autre partie de ce même poème, c'est l'adolescent un peu plus âgé qui proclame déjà sa révolte. Les poings serrés, les dents brisées, les larmes aux yeux. La vie m'apostrophant, me bousculant et ricanant, moi, épi avancé des moissons d'août, je distingue dans la corolle du soleil une jument. Je m'abreuve de son urine. Allée
du confident. Elle haletait. Tu marches comme un incendie de forêt. Puma, mon bien-aimé, comment te suivre? Elle haletait. Puma, tu marches comme un incendie de forêt. Puma, mon bien-aimé, comment te suivre? Aussitôt les pierres se gonflèrent à éclater. Les crottins s'enfuirent, les buissonnets s'embrasèrent. À la cime d'un cèdre, un phare sauvage s'alluma. Le ciel en nage asséna sa fumée à l'orge des yeux les plus exténués du monde. Pieds blessés de trébucher, menu main de se débattre. Chance. Par le tuyau dévoué de l'amour, bien-aimé entendit et tout droit se dressa. Oh, son front sublime de Havane fumée. Oh, sa gorge de forge de fée. Le ciel fou recula. La bave du feu se terra. Une buée d'ossements parut, dansa avec des nains. Une prunelle d'eucalyptus devint une lune embaumée. Fillette hardie, c'est bien d'être imprudente, mais pour l'amour de votre Puma, à vos lèvres, mouillez la flamme, quand en image elle y fleurit. Dans Les Matinaux, quelques strophes de Fête des arbres et du chasseur. Sédentaires aux ailes stridentes, ou voyageurs du ciel profond, oiseaux, nous vous tuons pour que l'arbre nous reste, et sa morne patience. Tourterelle, ma tristesse à mon insu définie. Ton chant est mon chant de minuit. Ton aile bat ma forteresse. L'alouette à peine éclairée scintille et crée le souhait qu'elle chante. Et la terre des affamés rampe vers cette vivante. L'alouette. Extrême braise du ciel et première ardeur du jour, elle reste sertie dans l'aurore et chante la terre agitée, carillon, maître de son haleine et libre de sa route. Fascinante, on la tue en l'émerveillant. Ni éternel, ni temporel. Oh, le blé vert dans une terre qui n'a pas encore sué, qui n'a fait que grelotter, à distance heureuse des soleils précipités des fins de vie, rasant sous la longue nuit, abreuvé d'eau sur sa lumineuse couleur, pour garde et pour viatique, 2 poignards de chevet. L'alouette, l'oiseau qui se pose, le corbeau, l'esprit qui se grave. Ébriété. Tandis que la moisson achevait de se graver sur le cuivre du soleil, une alouette chantait dans la faille du grand vent sa jeunesse qui allait prendre fin. L'aube d'automne, parée de ses miroirs déchirés de coups de feu, dans 3 mois, retentirait. Dans la boucle de l'hirondelle, un orage s'informe. Un jardin se construit. Tourterelle, oiseau de noblesse,
L'orage oublie qui le traverse. « 3 septembre 1939. Le Loriot entra dans la capitale de l'Aube. L'épée de son chant ferma le lit triste. Tout a jamais pris fin. 7 ans avant la guerre européenne qui venait d'éclater, René Char avait écrit dans le premier de ses poèmes militants, La luxure. L'aigle voit de plus en plus s'effacer les pistes de la mémoire gelée. L'étendue de solitude rend à peine visible la proie filante à travers chacune des régions où l'on tue, où l'on est tué, sans contrainte. René avait éprouvé lui-même, enfant, l'angoisse de périr. En voyant capturer le poisson par ses amis pêcheurs, souvent des braconniers, violence. La lanterne s'allumait. Aussitôt, une cour de prison l'étreignait. Des pêcheurs d'anguilles venaient là fouiller de leur fer les rares herbes, dans l'espoir d'en extraire de quoi amorcer leur ligne. Toute la pègre des écumes se mettait à l'abri du besoin dans ce lieu. Et chaque nuit, le même manège se répétait, dont j'étais le témoin sans nom et la victime. J'optais pour l'obscurité et la réclusion. Après la défaite de 1940, René Char choisit en effet l'obscurité. Dans l'ombre d'une clandestinité très active, il rejoint et suscite la résistance. Les notes qu'il jette dans les carnets qui emplissent ses poches fourniront, après la guerre, la matière des feuillets d'hypnose, tels ces 2 fragments. Le peuple des prés m'enchante. Sa beauté frêle et dépourvue de venin, je ne me lasse pas de me la réciter. Le campagnol, la taupe, sombres enfants perdus dans la chimère de l'herbe, l'orvé, fils du ver, le grillon, moutonnier comme pas un, la sauterelle, qui claque et compte son linge, le papillon, qui simule l'ivresse et agace les fleurs de ses hoquets silencieux, les fourmis, assagies par la grande étendue verte, et immédiatement au-dessus, les météores hirondelles. Prairie, vous êtes le boîtier du jour. Ma renarde, pose ta tête sur mes genoux. Je ne suis pas heureux, et pourtant tu suffis. Bougeoir ou météore? Il n'est plus de cœur gros ni d'avenir sur terre. Les marches du crépuscule révèlent ton murmure. Gîte de menthe et de romarin. Confidence échangée entre les rousseurs de l'automne et ta robe légère. Tu es l'âme de la montagne au flanc profond, aux roches tues, derrière des lèvres d'argile. Que les ailes de ton nez frémissent. Que ta main ferme le sentier et rapproche le rideau des arbres. Ma renarde, en présence des 2 astres, le gel et le vent, je place en toi toutes les espérances éboulées. Pour un chardon
victorieux de la rapace solitude. Année de maquis, silence éditorial du poète, agir en primitif et prévoir en stratège. Le capitaine Alexandre modèle sa conduite sur celle des hommes qui ont illuminé son enfance et qui l'éclairent encore dans la nuit d'hypnose où se tient la France des cavernes. Un Louis Curel, journalier de son état, commis entre autres à l'entretien des chemins vicinaux et des bords de la rivière, reçoit du nom de celle-ci un titre de noblesse. Dans cet adoubement par la poésie, l'ouvrier agricole devient Louis Curel de la Sorgue. Sorgue qui t'avance, derrière un rideau de papillons qui pétille, ta faucille de doyen loyal à la main, la crémaillère du supplice en collier à ton cou, pour accomplir ta journée d'homme. Quand pourrais-je m'éveiller et me sentir heureux au rythme modelé de ton seigle irréprochable? Le sang et la sueur ont engagé leur combat, qui se poursuivra jusqu'au soir, jusqu'à ton retour. Solitude aux marges de plus en plus grandes. L'arme de tes maîtres, l'horloge des marées, achève de pourrir. La création et la risée se dissocient. L'ère roi s'annonce. Sorgue, tes épaules comme un livre ouvert propagent leur lecture. Tu as été, enfant, le fiancé de cette fleur au chemin tracé dans le rocher qui s'évadait par un frelon. Courbé, tu observes aujourd'hui l'agonie du persécuteur qui arracha l'aimant de la terre, la cruauté d'innombrables fourmis, pour la jeter en millions de meurtriers contre les tiens. Et ton espoir écrase donc encore une fois cet œuf cancéreux qui résiste. Il y a un homme à présent debout, un homme dans un champ de seigle, un champ pareil à un cœur mitraillé, un champ sauvé. Tête d'agneau sanglant, le cœur avait perdu toute sa laine. Au plus fort de l'orage, il y a toujours un oiseau pour nous rassurer. C'est l'oiseau inconnu. Il chante avant de s'envoler. Le combat s'éloigne et nous laisse un cœur d'abeille sur nos terres. L'ombre éveillée, le pain naïf. Dans la luzerne de ta voix, tournoi d'oiseaux, chasse souci de sécheresse. Ô nuit, je n'ai rapporté de ta félicité que l'apparence parfumée d'ellipses d'oiseaux insaisissables. Il lui disait comment jadis, dans des forêts persécutées, il interpellait les animaux auxquels il apportait leur chance. Son serment aux monts internés, qui l'avait conduit à la reconnaissance de son exemplaire destin. Et quel boucher secret il avait dû vaincre pour acquérir à ses yeux la tolérance de son semblable. Mes sueurs d'agneau noir provoquent le sarcasme. L'absent. Ce frère brutal, mais dont la parole était sûre, patient au sacrifice, diamant et sanglier, ingénieux et secourable, se tenait au centre de tous les malentendus, tel un arbre de résine dans le froid inalliable. Au bestiaire de mensonges,
qui le tourmentait de ses gobelins et de ses trombes, il opposait son dos perdu dans le temps. Il venait à vous par des sentiers invisibles, favorisait l'audace écarlate. Ne vous contrariez pas. Savait sourire. Comme l'abeille quitte le verger pour le fruit déjà noir, les femmes soutenaient sans le trahir le paradoxe de ce visage qui n'avait pas des traits d'otage. J'ai essayé de vous décrire ce compère indélébile que nous sommes quelques-uns à avoir fréquenté. Nous dormirons dans l'espérance. Nous dormirons en son absence, puisque la raison ne soupçonne pas que ce qu'elle nomme à la légère absence occupe le fourneau dans l'unité. Évadné. L'été et notre vie étions d'un seul tenant. La campagne mangeait la couleur de ta jupe odorante. Avidité et contrainte s'étaient réconciliées. Le château de Maubec s'enfonçait dans l'argile. Bientôt s'effondrerait le roulis de sa lyre. La violence des plantes nous faisait vaciller. Un corbeau rameur, sombre, déviant de l'escadre, sur le muet silex de midi écartelé, accompagnait notre entente au mouvement tendre. La faucille, partout, devait se reposer. Notre rareté commençait un règne. Le vent insomnieux qui nous ride la paupière en tournant chaque nuit la page consentie veut que chaque part de toi que je retienne soit étendue à un pays d'âge affamé et de larmiers géants. C'était au début d'adorables années. La terre nous aimait un peu, je me souviens. Ce soir, un village d'oiseaux, très haut, exulte et passe. Un oiseau chante sur un fil, cette vie simple, à fleur de terre. Notre enfer s'en réjouit, puis le vent commence à souffrir, et les étoiles s'en avisent. Ô folle de parcourir tant de fatalités profondes. Le tort. Dans le sentier aux herbes engourdies, où nous nous étonnions, enfants, que la nuit se risquât à passer, les guêpes n'allaient plus aux ronces et les oiseaux aux branches. L'air ouvrait aux hôtes de la matinée sa turbulente immensité. Ce n'était que filaments d'ailes, tentation de crier, voltige entre lumière et transparence. Le Thor s'exaltait sur la lyre de ses pierres. Le mont Ventoux, miroir des aigles, était en vue. Dans le sentier aux herbes engourdies, la chimère d'un âge perdu souriait à nos jeunes larmes. Jouvence des Névons. Dans l'enceinte du parc, le grillon ne se tait que pour s'établir davantage. Dans le parc des Névons, ceinturé de prairies, un ruisseau sans talus, un enfant sans amis, nuancent leur tristesse et vivent mieux ainsi. Dans le parc des Névons, un rebelle s'est joint au ruisseau, à l'enfant, à leur mirage enfin. Dans le parc des Névons, mortel serait l'été, sans la voix d'un grillon qui, par instant, se tait. Affre. Détonation. Silence.
Le moulin du Calavant. 2 années durant. Une ferme de cigales, un château de martinets. Ici, tout parlait torrent, tantôt par le rire, tantôt par les points de la jeunesse. Aujourd'hui, le vieux réfractaire faiblit au milieu de ces pierres, la plupart mortes de gel, de solitude et de chaleur. À leur tour, les présages se sont assoupis dans le silence des fleurs. Roger Bernard. L'horizon des monstres était trop proche de sa terre. Ne cherchez pas dans la montagne. Mais si, à quelques kilomètres de là, dans les gorges d'Opedette, vous rencontrez la foudre au visage d'écolier, allez à elle. Oh, allez à elle. Et souriez-lui, car elle doit avoir faim. Faim d'amitié. Sur le plafond de chaux blanche de sa chambre, quelques oiseaux étaient passés, mais leur éclair avait fondu dans son sommeil. Le martinet. Martinet aux ailes trop larges, qui vire et crie sa joie autour de la maison. Tel est le cœur. Il dessèche le tonnerre, il sème dans le ciel serein. S'il touche au sol, il se déchire. Sa répartie est l'hirondelle, il déteste la familière. Que vos dentelles de la tour? Sa pose est au creux le plus sombre. Nul n'est plus à l'étroit que lui. L'été de la longue clarté, il filera dans les ténèbres par les persiennes de minuit. Il n'est pas Dieu pour le tenir. Il crie, c'est toute sa présence. Un mince fusil va l'abattre. Tel est le cœur. Voyez, la rousserolle sur ce roseau secoué par le vent, comme elle a le pied marin. Comment débarrasser le martinet de ses poux? La question reste posée. Le martinet partit au-dessus de la ville. Dans mon pays, les tendres preuves du printemps et les oiseaux mal habillés sont préférés au but lointain. Jacquemart et Julia. Jadis l'herbe, à l'heure où les routes de la terre s'accordaient dans leur déclin, élevait tendrement ses tiges et allumait ses clartés. Les cavaliers du jour naissaient au regard de leur amour, et les châteaux de leurs bien-aimés comptaient autant de fenêtres que l'abîme porte d'orages légers. Jadis, l'herbe. Jadis, l'herbe connaissait 1000 devises qui ne se contrariaient pas. Elle était la providence des visages baignés de larmes. Elle incantait les animaux, donnait asile à l'erreur. Son étendue était comparable au ciel qui a vaincu la peur du temps et allégi la douleur. Jadis, l'herbe. Jadis, l'herbe était bonne aux fous et hostile aux bourreaux. Elle convolait avec le seuil de toujours. Les jeux qu'elle inventait avaient des ailes à leur sourire, jeux absous et également fugitifs. Elle n'était dure pour aucun de ceux qui, perdant leur chemin, souhaitent le perdre à jamais. Jadis, l'herbe. Jadis, l'herbe avait établi que la nuit vaut moins que son pouvoir, que les sources ne compliquent pas à plaisir leur parcours, que la graine qui s'agenouille est déjà à demi dans le bec de l'oiseau. Jadis, terre et ciel se haïssaient, mais terre et ciel vivaient
l'inextinguible sécheresse s'écoule. L'homme est un étranger pour l'aurore. Cependant, à la poursuite de la vie qui ne peut être encore imaginée, il y a des volontés qui frémissent, des murmures qui vont s'affronter et des enfants sains et saufs qui découvrent. C'est la rencontre en 1945 d'Henri Matisse et l'intérêt de l'artiste pour le même motif qui fait naître parmi les textes du poème pulvérisé ce poème de réconciliation, le requin et la mouette. Je vois enfin la mer dans sa triple harmonie. La mer qui tranche de son croissant la dynastie des douleurs absurdes. La grande volière sauvage. La mer crédule, comme un liseron. Quand je dis « j'ai levé la loi », j'ai franchi la morale, j'ai maillé le cœur, ce n'est pas pour me donner raison devant ce pèse-néant dont la rumeur étend sa palme au-delà de ma persuasion. Mais rien de ce qui m'a vu vivre et agir jusqu'ici n'est témoin alentour. Mon épaule peut bien sommeiller, ma jeunesse à courir. C'est de cela seul qu'il faut tirer richesse immédiate et opérante. Ainsi, il y a un jour de pur dans l'année, un jour qui creuse sa galerie merveilleuse dans l'écume de la mer, un jour qui monte aux yeux pour couronner midi. Hier, la noblesse était déserte, le rameau était distant de ses bourgeons. Le requin et la mouette ne communiquaient pas. Ô vous, arc-en-ciel de ce rivage polisseur, approchez le navire de son espérance, faites que toute fin supposée soit une neuve innocence, un fiévreux en avant pour ceux qui trébuchent dans la matinale lourdeur. J'ai marché sur le miroir d'une rivière pleine d'anneaux de couleuvres et de danses de papillons. Je me suis tapi dans des roseaux sous la garde d'êtres forts comme des chênes et sensibles comme des oiseaux. L'ami silencieux m'offrait, à la gueule d'un serpent qui souriait, mon impossible que je pénétrais sans souffrir. À la santé du serpent! Parmi les 4 fascinants qui ont sollicité l'imagination du poète, à l'opposé de l'aérienne alouette, fascinante tout autant que, pour son malheur, fascinée, il y a qui s'insinue dans la maison de l'être et, terrestre, hante son cœur charnel, le serpent. Prince des contresens, exerce mon amour à tourner son Seigneur que je hais de n'avoir que trouble répression ou fastueux espoir.
Revanche à tes couleurs, débonnaires serpents, sous le couvert du bois et dans toute maison. Par le lien qui unit la lumière à la peur, tu fais semblant de fuir, ô serpent marginal. Nous avions retrouvé si aisément, dans le maquis, l'instinct de ramper, que rencontrant la trace d'une couleuvre sur le sol caillouteux, nous appelions cette passée les reptations perdues, avec une jalousie penaude. Le rouge-gorge est arrivé, le gentil luthier des campagnes. Les gouttes de son chant s'égrènent sur le carreau de la fenêtre. Dans l'herbe de la pelouse, grelottent de magiques assassinats d'insectes. Écoute, mais n'entends pas. Ce n'est pas simple de rester hissé sur la vague du courage quand on suit du regard quelque oiseau volant au déclin du jour. Ma convoitise comique, mon œil glacé, saisir ta tête comme un rapace à flanc d'abîme. Je t'avais maintes fois tenu sous la pluie des falaises comme un faucon encapuchonné. Mon éloge tournoie sur les boucles de ton front comme un épervier à bec droit. La chambre dans l'espace. Tel le chant du ramier, quand l'averse est prochaine. L'air se poudre de pluie, de soleil revenant. Je m'éveille lavé, je fonds en m'élevant, je vendange le ciel novice. Allongé contre toi, je meus ta liberté. Je suis un bloc de terre qui réclame sa fleur. Est-il gorge menuisée plus radieuse que la tienne? Demander, c'est mourir. L'aile de ton soupir met un duvet aux feuilles. Le trait de mon amour ferme ton fruit. Le bois. Je suis dans la grâce de ton visage, que mes ténèbres couvrent de joie. Comme il est beau ton cri, qui me donne ton silence. La fauvette des roseaux. L'arbre le plus exposé à l'œil du fusil n'est pas un arbre pour son aile. La remuante est prévenue. Elle se fera muette en le traversant. La perche de saule happée est à l'instant cédée par l'ongle de la fugitive. Mais dans la touffe de roseaux où est la mairie, quelle cavatine! C'est ici qu'elle chante. Le monde entier le sait. Été, rivière, espace, amant dissimulé, toute une lune d'eau. La fauvette répète « Libre, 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 libre !» Éclat de notre jeunesse, éclat pareil à des lézards chatoyants, tirés de leur sommeil anfractueux. Complainte du lézard amoureux.
N'égrène pas le tournesol. Tes cyprès auraient de la peine. Chardonneret, reprends ton vol et reviens à ton nid de laine. Tu n'es pas un caillou du ciel pour que le vent te tienne quitte, oiseau rural. L'arc-en-ciel s'unifie dans la marguerite. L'homme fusille. Cache-toi. Le tournesol est son complice. Seules les herbes sont pour toi. Les herbes des champs qui se plissent. Le serpent ne te connaît pas, et la sauterelle est bougonne. La taupe, elle, n'y voit pas. Le papillon ne hait personne. Il est midi, Chardonneret. Le sénesson est là, qui brille. Attarde-toi, va, sans danger. L'homme est rentré dans sa famille. L'écho de ce pays est sûr. J'observe. Je suis bon prophète. Je vois tout de mon petit mur, même tituber la chouette. Qui, mieux qu'un lézard amoureux, peut dire les secrets terrestres? Ô léger, gentil roi des cieux, que n'as-tu ton nid dans ma pierre? Le ramier. Il gît, plume contre terre et bec dans le mur. Père et mère le poussèrent hors du nid quadrillé, l'offrirent au chat de la mort. J'ai tant haï les monstres véloces que de toi j'ai fait mon conscrit à l'œil nu, jeune ramier, misérable oiseau. 2 fois l'an, nous chantons la forêt partenaire, la herse du soleil, la tuile entretenue. Dans floraisons successives. La mort où s'engouffre le temps et la vie forte des murailles, seul le rossignol les entend sur les lignes d'un chant qui dure toute la nuit, si je prends garde. Le rossignol, la nuit, a parfois un chant d'égorgeur. Ma douleur s'y reconnaît. Le rossignol chante aussi sous une pluie indisciplinable. Il ne calligraphie pas l'arrogante histoire des rossignols. Plus ce qui nous échappe semble hors de portée,
plus nous devons nous persuader de son sens satisfaisant. Le rossignol raconte que vos coffres conviennent à un navigateur instruit par tant d'errances et d'échecs répétés. Massive lenteur, lenteur martelée, humaine lenteur, lenteur débattue, déserte lenteur, reviens sur tes feux, oh, sublime lenteur, monte de l'amour, la chouette est de retour. Chacun appelle. Viendrai-je? Viendrai-je? Mais oui, bestiaire nocturne. Le Mistral d'avril provoque des souffrances comme nul autre aquilon. Il n'anéantit pas, il désole. Par larges couches, à la pousse des feuilles, la tendre apparition de la vie est froissée. Vent cruel, aumône de printemps. Le rossignol, dont c'était le chant d'arrivée, s'est tu. Tant de coups ont assommé la nuit. Paix. Aussitôt, la chouette s'envole des entrailles du mûrier noir. Pour les Mayas, elle est dieu de la mort aux vertèbres apparentes. Près d'ici, ravisseuse de Minerve. Et à mes yeux, Damo Machotto, l'allié. Elle m'appelle, je l'écoute. Je l'amende, elle m'entend. Parfois, nous échangeons nos visages, mais savons nous reconnaître au rendez-vous sans musicien, car nos caresses ne sont pas intéressées. Pauvres habitants des châteaux de dispute, voisins de l'oiseau mangeur de paroles, nuit au corps sans arrêt. Toi seul dois être encore innocenté. L'aubépine redevient verte et blanche. Petit jour, après avoir porté à sa plus haute fièvre la nuit musicienne, le rossignol diminue la longueur de sa flamme, chante comme à regret parmi les échos repeuplés. Réception d'Orion. Qui cherchez-vous, brunes abeilles, dans la lavande qui s'éveille? Passe votre roi serviteur. Il est aveugle et s'éparpille. Chasseur, il fuit. Les fleurs qui le poursuivent. Il tend son arc et chaque bête brille. Haute est sa nuit. Flèches, risquez vos chances. Un météore humain à la terre pour miel. La rainette. Rainette se confie à l'osier qui la hale. La branche humide retire sa robe. Écorce et jeunes feuilles ont des égards pour un ventre héraldique. La cuisson de la faux enflammée sera pour le bas monde des herbes mordillées. L'aberration occupe tout le ciel. Là-haut, le divin églantier fouette à mort ses étoiles. Vindicte du lièvre. Ne m'ont-ils pas, pour mieux m'exclure, attribué leurs rêves inimaginables et leurs réalités scélérates? Sitôt qu'un fenouil maigre leur offre la liberté de me mettre en joue, ils me confèrent la dignité d'affoler. Observez l'interrogation des ombres sur les lèvres rongées de leur terre. Mieux que sur le vent vert où passe une graine, la vengeance de toute mon espèce y file les sons de la destruction. Depuis que je veille, dans le vaste espace d'or qu'Orion déroule à ses pieds, lui, s'avançant au bord des marais, ne m'estimerait pas ladre. Encore moins me capturerait-il pendant mon sommeil exténué. J'ai enfermé leur diable roux
dans une bouteille que je donnerai à la mer. La lente vague que Claude Lorrain entendait approcher du môle de ses palais la prendra. Le raccourci. Tourterelle qui frissonne par le travers des arbres. Ton chant fronce les halliers où nous nous dénudons. Tourterelle qui frissonne par le travers des arbres. Ton chant fronce les halliers qui vont se dénudant. Char a désigné comme étant ses alliés substantiels les grands peintres contemporains dont il fut l'ami et qui ont transformé avec lui notre perception de l'art au XXe siècle. Mais il a aussi poétiquement visité la grotte de Lascaux, cette chapelle sixtine de la préhistoire, et par elle retourné amont aux origines de l'art pictural. Lascaux, homme oiseau mort et bison mourant. Long corps qui eut l'enthousiasme exigeant, à présent perpendiculaire à la brute blessée. Oh, tué sans entrailles, tué par celle qui fut tout, et réconcilié se meurt. Lui, danseur d'abîme, esprit, toujours à naître, oiseau et fruit pervers des magies, cruellement sauvé. Les cerfs noirs. Les eaux parlaient à l'oreille du ciel. Cerfs, vous avez franchi l'espace millénaire, des ténèbres du roc aux caresses de l'air. Le chasseur qui vous pousse, le génie qui vous voit, que j'aime leur passion de mon large rivage. Et si j'avais leurs yeux, dans l'instant où j'espère. La bête innommable. La bête innommable ferme la marche du gracieux troupeau. Comme un cyclope bouffe, 8 colibés font sa parure, divisent sa folie. La bête rôde dévotement dans l'air rustique. Ses flancs, bourrés et tombants, sont douloureux, vont se vider de leur grossesse. De son sabot à ses vaines défenses, elle est enveloppée de fétidité. Ainsi m'apparaît dans la frise de Lascaux, mère fantastiquement déguisée, la sagesse aux yeux pleins de larmes. Jeune cheval, à la crinière vaporeuse. Que tu es beau, printemps. Cheval, criblant le ciel de ta crinière, couvrant d'écume les roseaux. Tout l'amour tient dans ton poitrail, de la dame blanche d'Afrique à la Madeleine au miroir, l'idole qui combat, la grâce qui médite. Un des plus chers alliés du poète fut Georges Braque, avec qui il partagea une fervente admiration pour la gent ailée. Les oiseaux traversent aussi souvent la peinture de Braque que l'espace poétique charrien.
Le poète complimente le peintre sous la verrière de son atelier. J'aime que dans la suite d'œuvres que vous intitulez L'atelier du peintre, vous ayez accumulé et comme entassé, avec une ingratitude géniale, les puissances éminentes et combien usuelles de votre rêverie et de votre travail. Elles se transmettent réciproquement les sœurs, et ce ramier, ce phénix plutôt, tantôt fou de rapidité, tantôt arrondi, soit qu'il parcourt, soit qu'il fixe le ciel floconneux de votre atelier, dégage un souffle de vent et une présence qui secoue toute votre peinture récente. Octantaine de Braque. Incisif oiseau, on le découvrit. Aigle, celui que sa plume longue, son aile froide, mène le plus haut, emporte au plus loin. Hôte du bois pauvre et de la caillasse, roitelé, celui que le serpent guette, tant il vole bas, et son sang est chaud. Les deux ont demeure chez mon ami. Les nombreux dons au poème sont des foyers de noire énergie, d'humides végétaux révélés à eux-mêmes, les divinités frondeuses ou délectables. Braque n'était-il pas timide jusqu'au sublime? Des oiseaux, soustraits aux boucheries de la nature et remis à l'esprit, soustraits aux humiliantes facéties des hommes, tels l'albatros de Baudelaire. Ce qui m'attache à l'œuvre de Balthus, c'est la présence en elle de ce rouge-gorge infus qui en est l'artère et l'essence. L'énigme que j'appelle rouge-gorge est le pilote caché au cœur de cette œuvre dont les situations et les personnages égrènent devant nous leur volonté inquiétante. Le décalogue de la réalité d'après lequel nous évoluons subit ici sa vérification. L'oiseau qui chante son nom finit en fil d'Ariane. À ce point se trouvent toutes les attitudes possibles des êtres à partir de leur nature divisée, en plaçant sous nos yeux, dans leur phase compréhensible, les ressources de la tragédie. Balthus indique l'avenir. L'œuvre de Balthus est verbe dans le trésor du silence. Nous désirons la caresse de cette guêpe matinale que les abeilles désignent du nom de jeune fille et qui cache dans son corsage la clé des astres de Balthus. Après l'alouette et le serpent, animaux de l'air et de la terre, deux autres fascinants. Fascinants comme le feu et comme l'eau. D'abord le taureau. Il ne fait jamais nuit quand tu meurs, cerné de ténèbres qui crient. Soleil aux deux pointes semblables, fauve d'amour, vérité dans l'épée, couple qui se poignarde, unique parmi tous. Ensuite, la truite. Rive,
qui croulait en parure, afin d'emplir tout le miroir. Gravier, où balbutie la barque, que le courant presse et retrousse. Herbe, herbe toujours étirée, herbe, herbe jamais en répit. Que devient votre créature dans les orages transparents où son cœur la précipita? Bien que la truite se dissimule évidemment dans les eaux de la Sorgue, et ne manque pas d'être évoquée, ainsi que l'anguille, dans le spectacle pour une toile de pêcheur qu'est le soleil des eaux, le très beau poème « La Sorgue », qui nous tient ici tellement à cœur, ne contient en fait d'animaux que celui qui est nommé au dernier vers. Rivière, au cœur jamais détruit dans ce monde fou de prison, garde-nous violents et amis des abeilles de l'horizon. La minutieuse. L'inondation s'agrandissait. La campagne rase, les talus, les menus arbres désunis s'enfermaient dans des flaques dont quelques-unes, en se joignant, devenaient lacs. Une alouette, au ciel trop gris, chantait. Des bulles, çà et là, brisaient la surface des eaux, à moins que ce ne fût quelques minuscules rongeurs ou serpents s'échappant à la nage. La route encore restait intacte. Les abords d'un village se montraient. Résolus et heureux, nous avancions. Dans notre errance, il faisait beau. Je marchais entre toi et cet autre qui était toi. Dans chacune de mes mains, je tenais serré votre sein, nu. Des villageois, sur le pas de leur porte ou occupés à quelques besognes de planches, nous saluaient avec faveur. Mes doigts leur cachaient votre merveille. En eussent-ils été choqués. L'une de vous s'arrêta pour causer et pour sourire. Nous continuâmes. J'avais désormais la nature à ma droite et, devant moi, la route. Un bœuf, au loin, en son milieu, nous précédait. La lyre de ses cornes, il me parut, tremblait. Je t'aimais. Mais je reprochais à celle qui était demeurée en chemin parmi les habitants des maisons de se montrer trop familière. Certes, elle ne pouvait figurer parmi nous que ton enfance a tardé. Je me rendis à l'évidence. Au village, la retiendrait l'école et cette façon qu'ont les communautés aguerries de temporiser avec le danger, même celui d'inondation. Maintenant, nous avions atteint l'orée de très vieux arbres et la solitude des souvenirs. Je voulus m'enquérir de ton nom éternel et chéri que mon âme avait oublié. Je suis la minutieuse. La beauté des eaux profondes nous endormit. Si René Char avait dû choisir des armoiries pour sa noblesse poétique, un loup eût convenu pour figure héraldique. Le loup qui hante sa double histoire familiale, celle du grand-père paternel, échappant, il n'avait que 10 ans,
à une meute errant autour du troupeau de moutons dont il avait la garde. Celle d'un ancêtre de la branche maternelle, ermite sur la colline Saint-Jacques dominant Cavaillon, et chargé au prix de sa nourriture de l'observation comme de la surveillance des loups menaçant les fermes et la ville au cours du rude hiver 1811. Cette confrontation avec des loups a-t-elle trempé le caractère de leurs descendants? Tout jeune adolescent, René se vit comme une graine captive de loups anxieux. C'est dans Hommage et famine. Dans son marmonnement, titre de notre poème, il avoue son obsession. Combien je suis épris de toi, loup, qu'on dit à tort funèbre, pétri des secrets de mon arrière-pays. À un des transparents qui sont dans sa généalogie poétique, il fait dire « Je suis le loup chagrin, beauté, pour vous servir. » Dans un de ses derniers poèmes, Bestiaire dans mon trèfle, recueilli dans Éloge d'une soupçonnée, il s'interroge encore. Qu'est devenu le loup par ces temps d'abandon? Il s'aligna sur l'homme quand il constata qu'il ne pouvait se plier à celui-ci. Et la cage s'ouvrit la première devant l'espace de sa mort, au ras de ses pattes pressées. Mais c'est à son chien Tigron, le bon sauteur, qu'il adresse un bel éloge funèbre. Tigron, mon chien, bientôt tu seras un grand cerisier, et je ne saisirai plus la connivence de ton regard, ni le tremblement de l'anse de ton museau, ni, se projetant de droite et de gauche, tes abois prévenants, jamais ennuyeux. Quelle direction allions-nous prendre? J'entrais et sortais dans ta jeunesse, côtoyant une si longue existence qui ne deviendrait peut-être la mienne que pour s'ajouter un jour à mon oubli, tête anonyme. Puis se profilerait en fin de compte un chant qui pleurerait de se laisser traverser. Ni attentionné, ni indifférent, tandis que je lirais sur ton cœur battant beaucoup trop vite. Fatale séparation. Dans le lit qu'on m'avait préparé, il y avait un animal sanguinolent et meurtri de la taille d'une brioche, un tuyau de plomb, une rafale de vent, un coquillage. Artine gardait, en dépit des animaux et des cyclones, une intarissable fraîcheur. À la promenade, c'était la transparence absolue. Les animaux à tête de navire cernent le visage de la femme que j'aime. Les longues promenades silencieuses à deux, la nuit, en compagnie de la panthère somnambule, terreur des maçons. Dans mes étisies extrêmes, une jeune fille à taille d'amanite apparaît, égorge un coq, puis tombe dans un sommeil léthargique, tandis qu'à quelques mètres de son lit coule tout un fleuve et ses périls, ambassade déportée. Elle voit maigrir les oiseaux inquiets. Il faisait nuit. Nous nous étions serrés sous le grand chêne de larmes. Le grillon chanta. Comment savait-il, solitaire, que nous, les enfants sans clarté, allions bientôt parler? Prononce un vœu, nuit, où je vois. Que le rossignol se taise, et l'impossible amour qu'il veut calme en son cœur. Ceux qui regardent souffrir le lion dans sa cage pourrissent dans la mémoire du lion. Pour l'aurore, la disgrâce, c'est le jour qui va venir. Pour le crépuscule, c'est la nuit qui engloutit. Il se trouva jadis des gens d'aurore. À cette heure de tombée,
Peut-être nous voici, mais pourquoi huper comme des alouettes? Ne pas donner à l'oiseau plus d'aile qu'il n'en peut. Pour son malheur, il nous égalerait. Nous contenons de l'insecte dans les parcelles les plus endurantes de nous-mêmes, suppléant qui réussit où nous échouons. Nous sommes assis, tache jaune, devant l'âtre de la bestialité. Qui sans doute? Il est le louveteau et la louve. Le louveteau court devant, la louve se plaint sourdement. Le poème entre sous le couvert. Aucun oiseau n'a le cœur de chanter dans un buisson de questions. L'oiseau et l'arbre sont conjoints en nous. L'un va et vient, l'autre maugré et pousse. Oiseau que nous lapidons au pur moment de votre véhémence, où tombez-vous? Le poète doit rosser sans ménagement son aigle comme sa grenouille, s'il ne veut pas gâter sa lucidité. Pouvoir marcher, sans tromper l'oiseau, du cœur de l'arbre à l'extase du fruit. L'aigle est au futur. Comment me vint l'écriture? Comme un duvet d'oiseau sur ma vitre, en hiver. Aussitôt s'éleva dans l'âtre une bataille de tisons qui n'a pas, encore à présent, pris fin. Parfois, la silhouette d'un jeune cheval, d'un enfant lointain s'avance en éclaireur vers mon front et saute la barre de mon souci. Alors, sous les arbres, reparle la fontaine. Oiseau qui confiez votre gracilité, votre sommeil périlleux à un ramas de roseaux. Le froid venu, comme nous vous ressemblons. Les oiseaux libres ne souffrent pas qu'on les regarde. Demeurons obscurs. Renonçons à nous, près d'eux. Alouette de la nuit, Étoile, Qui tournoyez aux sources de l'abandon. Soyez progrès au fond qui dorment. un chant d'oiseau. Surprend. La branche du matin. Merci. Thank you.